Size 12. Fama mae o. Dwi wedi prynu wetsuit. Dwi wedi gwisgo tu allan I tŷ eto. Ond mae genna I un. A dry robe, a menig, a sgidiau, a float. Wel, mwy o gear dwi'n prynu, mwy o tebygol ydw I o fynd allan yn nhw'n diwedd, ynde? Fedrai'n fforddio peidio. Mae gwario pres arna I, just fi, yn dechrau dod yn haws. Na, chdi. Mae yna eogrwydd yn dal I gnoi. A dwi'n 55. Dwi'n mynd y lyfro nhw adre. Cofni John weld faint dwi'n wario. Nid mod I mewn priodas controlling na'n byd. Just yn neud I fi dim o llai shit, yndi. O, dwi'n rhan un rwan. Ella mod I ddim cweit rhan lig ar rhai ohonoch chi, ond dwi'n all right. Mae menopause di rhoi sbectol o wirionedd yn sownd am yn rhywun I. Just weithiau, mae'n stemio. O'n I wedi colli plot. A dyna pawb yn feddwl fyd. Ond bod nhw'n fodlon deud i'n ngwyneb I. John oedd wrth I weitha. Ti'n mental, Delyth. Ti fyd. Ti off dy ben. Ti fyd. Rhaid chdi gael y gair ola, does? Nag oes. Ai fel hyn oedd priodas I fod ar ôl 30 mlynedd. Ond o gynnu fo bwynt. O'n I wedi mynd i'n waith mewn 2 esgid wahanol, di rhoi iPad aled yn popdy, a di gofyn i'r ddynes yn sbar am beint o lefrith semi-detached. O'n I methu canolbwyntio, o'n i'n gwylltio'r ddim, o'n i'n knackered drwy'r amser, ac o'n I'm eisiau meddwl am sex. O'n I jyst ddim yn iawn. Ond o'n I methu rhywyd y mis ar be oedd, chwaith. O'n I jyst eisiau doctor, sortio fo. Rhywun, I gymryd y gwylltio a'r poeni a colli ar fy hun. Be eisiau mama wan to? Oh, shit. Yeah. Size 12. Mae'n chwys domen yn changing rooms bechod. Gwasgu un I drwsus rhy fach. Pan sa 14 yn gwneud bywyd gymaint yn brafiach. Ond fo, da ni gyd yn chwarae games o'n un endyn. Na, sgynna ni'n 12, sori. Ond mae yna ffrog maxi fama sa'n ddel I chdi. O, gwynab tîn. Ti'n ffansi? O, na ni ta. Gwbod o'n well. Na bod y teip. Ddim yn fodlon derbyn y mymryn lleia o help. Ond fel ne yn union o ni. Sbiwch yna fi rwan. Di dod at fy nghoed. Mewn top orange a trwsus pink. Yn sefyll yn Ffenast Siop. O'n 6 mis yn ôl yn swyddfa, o ddim fater gwahanol. Sbon Isla'n hader I.
Cychwynnes i yno'n 25. Priodi, babis, dathlu, dyfaru. Oedd y mywyd i di diflannu i'r waliau Artex llwm. Oedd y trwsus navy a'r blows no iron di mynd yn uniform ers blynyddoedd. Dillad tywyll, eistedd flaen yr un wal efo'r yearly planner a packed lunch. Ryn drefn bob dydd. Ond mi droth y frechdan ham a tomato a nain mwy o sydyn. Fel swn i wedi dod o hyd i flewyn neu gewyn bawd troed yn ei chanol i. Do'n yn byd yn bod â ni. O'n i wedi bita'r un frechdan bob dydd ys blynyddoedd a di joio hi'n iawn. Efo cleb orange yn bwdin. Oedd bob dim di colli flas rwsyd. Fel sa'n taste buds i di cael identity crisis. Meddwl sa switcho i wrap caws a cucumber yn sortio. Fail. Sgidia wedyn. Gormod o sowdl, rhy dyn, rhy chwslyd, rhy boring. Gath o'n rhaid i'n stiff yn bore ie. Ordis i fit-flops yn diwedd, o'n i'n desperate. Ie, dwi'n gwybod. Ac oedd nhw'n ddrud fyd. Ond o'n i'n methu dal sydd wedi'i gwneud returns. Darllen y cyfarwyddiadau drosodd a throsodd a dim byd yn gwneud sens nes yn diwedd gwalish i'r papur yn dameidiau man. Ac o'n i rhy styfnig i ofyn am help. Felly yn y fit-flops ddys i wedyn de. Yn trio pidio sbio lawr ar yn rhaid. Cosi nesa. Rhaid ymreichio anghoesau fi. Nes o'n i tynnu gwaed. Fan i fi ddosa hi ar dan. O'n i'n gofod cynnig wneud paned o hyd yn gwaith, just er mwyn i gael crafiod iawn. Ond pan oedd pethau ddim yn balansio, a command spreadsheets di mynd o muscle memory yn niloi, nes i rili ddechrau poeni go iawn. Brain tumour oedd o. Oedd oedd i lladd yn ffrind ysgol i ac oedd y cancer di gwneud cut and paste yn syth i fi. Neu dementia. Fatha nain. Oh my god. O'n i methu cofio enwau pobl. Racio'm rein. Oedd hi'n ysgol fo fi. Clients di. Gweithio'n Tesco. Di'n Perthyn, di'n Elin. On ac on a di'n byd yn dod. Dim just mental, downright bonkers. O'n i'n bigog yn swyddfa, ond adre o'n i'n trannu. Be mae'r llestri ma ddadal yn sync ers bore? Faint o weithiau dwi wedi gofyn a gofyn i chi roi nhw syth yn peiriant? Neu mae'r cereal yn sticio'n gacen? A pwy di'r un sy'n gofod grafu fo off? Rôl diwrnod caled o ladd fy hun? Am chydig mwy na'r minimum wage? Rôl talu tax a biliau? Ond yn neb adre yng nghlywed i. Ond oedd y gweiddi a'r myllio yn lleddfu rhywbeth am chydig. Wedyn, rhyw amser cinio'n dre. Welis i Denise yn drifftio tuag atai. Oedd pawb yn nabod Denise. Mae'n olwg isio siop o'na chdi. Be ti'n meddwl? Ti wedi gadael dy hun fynd, do. Be di hynna am dy draed di? Fit-flops. Maen nhw'n braf. Oh, it's a slippery slope, Delyth. Ti draw i weld beth sgyn i. Mae eisiau mortgage i ddod i fewn i dy siop di. Ac off a hi. Ond na rhywbeth am Denise. Yn dy hudo di. Yn codi ofn. Ond yn dyddenu di fewn rhywun pryd. Fe sy'n sefyll yn stond yn sbio ni'n drifftio dros maes yn meddwl,
Sut mae hi'n neud o? Ger y grip, Delyth. Mae dy Bara brwnt, y llais dwy'n llawenydd yn ymhenni. Pwy sydd fel wyt ti? Ond be amdana chdi? Mae dy Fiona ffeind yn dyner. Ti'n heiddi treat. Fe ddim gwario chdi dy hun, siŵr. Pawb arall gyntach, ditha ddwytha, mae dy Bara brwnt yn blaen ac yn uchel. Fuck! Oedd y ddynes o'n i'n feddwl oeddwn ni. Di mynd a'n gadael i, heb rybydd. Pnawn hwnnw, yn trio tapio rhifau mewn i'n nghyfrifiadur, penderfynnu si mod i'n di adael yn waith. Mod i'n di roed notice i mewn unwaith ac am byth. Es i toilet, i sbio arno fy hun yn drych. A cyn i mi roed character assassination i bob un wrinkle ac open paw, roedd i siarsi fi'n hyn. Ti'n di fewn i swyddfa'r bos na, a ti'n di ddeitha fo'n blaen. Dim mal y cachu. O? Ia. O, reit. Ond ti'n un dda, Delyth. Dwi'n isio dy golli di. Os o rhywbeth allai wneud i newid dy feddwl di? Na. Dwi wedi cyrraedd y pen. Dwi wedi meddwl am y peth yn ofalus a dwi jyst angen brec o bob dim. Di pethau'n anodd adra. Na. Na, mae bob dim yn iawn adra. Be ni ddeud rwan? Ti'n mynd chdi dy hun ac wyt? Wel, ydw. Wel, na chdw. Dwi'n gwybod na depression mae'r doctor yn ddeud ydi o. Ond mae o'n fwy na hynny. Dwi jyst yn flin drwy'r amser. Odda ni di sylwi. Dwi wedi bod yn flin yn fama. Dwi wedi medru conteinio fy hun yn fama. Dwi wedi brathu'n hafod. Pan o'na bethau ifanc yn ei mistakes, gwirio na fi'n gofod mopio'r llanast. Wel, na amball un di dod ata i ynglyn â dy outbursts di. Pwy? O, dau mi enwa de, o ma na Gwynedd i bod. Wel, a ffycars bach. Pam sy'n nhw wedi dod i ddeitha i, yn lle sbragio? O'n i'n meddwl bod ni'n gweithio fel tîm yn fama. Wel, ffwcio nhw i gyd. O, tidwan Delyth bach, sy'n isio mynd i stem. Pai ti a Nelyth bach i, a ffwcking wancar slimy. Ac iddi anghofio gweithio notice. Dwi'n gadael heddiw ma. Na. Nes i'n deud hynna. Yn ymhen i gyd oedd hynna'n de. Ond o fewn y mis, o'n i'n y leaving do. Yn yr Italians. O, haia. O, diolch. Ia, ti fyd. Ia, siarad wedyn. O, haia. Ia, dwi'n gwybod. Hybio. Ia. Ia, siarad wedyn. O. Wel, dyma ni.
Diolch I bawb am ddod. Heblaw Graham. Fyddai'n galw I mewn am baned a... Dwi'n meddwl mod I wedi gwneud uffar o mistake. Dwi'n meddwl beth oedd drostai. Dwi'n meddwl bod rhaid fi adael yn waith. Ac oedd hynna, fatha ciw I Carina, sgrifenyddes y swyddfa, fod I gan i'n hod I, of sorts. Be na I hebddach di del? Pawb arall yn cymryd y piss o'n fi a. Ti sy'n cadw'r lle I fynd, siŵr. Ww. Dwi'n gwybod bod chdi'r un oed a nain fi a. Ond ti fatha met I fi, si. O'n I wedi complimentio hi ar I acrylics unwaith ddwy, alla. Bod nhw'n mynd ar y nerves I deipio. Ond oedden ni ddim yn fet. Diolch ti, boi. Meddwl i'n patronising I gyd. Oh, come on. Da chi'n really upset mod i'n gadael, na dach? Fi nath ddewis y cardyn. All the best, del. Ond mae yna rai o'r sheets mae dal heb roi present kitty ar gyfer presant chdi a. So Cylaen, Graham, llawn bocad, neu di'n tynnu ffastwn arna fi a. Oedden nhw gyd yn crio. Wel, rhai o'n nhw. Deud bod nhw'n eisiau fi fynd. Na blip o ddo. A fos o'n i'n iawn unwaith i'r antidepressants gicio mewn. Oedd y negeseuon yn beautiful. Hyd yn oed gyn Graham. Ond na anwyldeb yn y geiriau ar y cerdyn taci o sbar. A wedyn, sylwys I ar gift token I siop Denise. £300? £1.50, so ti di gael sy'n I gyd fatha Graham. O, diolch. Brynau rhywbeth fydd yn fatgoffa fi ohonoch chi gyd. O, wedyn ddoth na ofn mawr drostai. O'n I heb waith. Am y tro cynta yn 54. Gymodd o cwpl o snosau I fi fagu plwc I fynd I fewn I siop Denise. Wel, pwy sa'n meddwl? Ia, di cael y gift token, dwi, presant gadael gwaith. So rhaid mi ddod, dasta. Dwi'n gwybod. Mae dda dweld ti. Ac oedd hi'n feddwl o fyd. O, das yw swildod mawr drostai mwy o sydyn. Ond cyn pen dim. O'n i'n iste, yn mynd trwy'n hanes, yn deithi bydd teig pawb ar crazy delyth. O rai fi ddechrau fo'r fam yng nghyfres yn doedd. Rheda gormod I bawb, dach chi te. Dothach chi a bwyd I mi do, dwch mi weld. O, lasagna. Dwi'n mynd cyn ar lasagna. Mae'r hi rich. Chwarae hafog efo mowal si. O na o, neith tro. Rhwch o'n ffridge cyn chi ista. Dowch a cwish I mi tro nesa. Cish. Fucking cish. Ag ella sa well I chitha beidio bita gormod o betha rich. Dwi'n mynd amach bod chi di lledu yma'ch canol.
pigo'r fisgits da chi rwan ma siŵr te. Rwan bo chi adra drwy dydd. A fel se hynny me ddigon, mi ddechreuodd Aled, the teenage son from hell, ladd ar culinary skills i. Oh my god, lasagna, eto. Yeah, fucking lasagna. Oh, chill out, mam, dwi'n cysau lasagna, ti'n gwbo hynny. Gwranda, nid morwyn bach i bawb dwi, dallta. Ac bod John ddim y new man gorau all o fod, oedd o'n gwybod beth yn limit si. Tit Aled, awn ni nôl chips. Ac off a nhw, a ngadael i efo lasagna cyfa heb i thwtsiad. Do'n i'm eisiau ffocin lasagna chwaith. Reit. Dos at y doctor a gofyn am HRT. Denise, oedd y cynta i feddwl am y menopause. O na, fedrai'n cwpio fo mwy o dabledi. Dwi'n eisiau breast cancer scare. O, Delyth, lle ti di bod? Mae pethau di symud mlaen rwan, do. Gyn ti gel, gyn ti spray, gyn ti batch. Denise, does e ddim un spray na patch yn mynd i sortio fi. A wedyn, ddechreuodd i ystyn jumpsuit a ffrogiau llaes at llawr. O, sy'n boeth i gyd. A wedyn ddoth y gair hot flush i'n hormentio fi. Rwy'n si fod yn assertive. Gwranda, dwi'n mynd i fynd o gwmpas lle'n tynnu sylw at fy hun mewn jumpsuit orange. Sa well gyn ti fforsio dy hun i fynwant o'r navy blue a dy bysat? A sacha linen di siap. A ryw hen fyd mawr, fel sa ti'n mynd i ganu mewn cor. Sbia hyll di'r fit-flops na. Mae'n amser i chdi dechrau hawlio dy le, ffansio dy hun, neu fyddi di wastad yn fach a pathetic. Ffwcin paid a dal yn ôl, na ni. Dwi'm yn gwybod nach dw. Dwi'm yn gwybod beth sy'n siwtio fi nach dw. Dwi'n gwybod pwy ydw i ddim mwy. Pwy ydw i, Denise? Pwy ydw i? Pwy ydw i? Pwy ydw i? A ddechrau ddwy'n i mi chwerthu. Gwranda. Pan geid i dy HRT, tyd yn ôl i fama. Byddai'n chwilio am rwy'n i helpu'n siop tra fydda i ar ngwyliau. Gwyliau? Be diw nhw? Y peth wyt ti'n rhoi chdi dy hun pan ti'n dechrau byw dy fywyd fel sa pob dydd yn cyfri. A dewis i, efo 2 jumpsuit, hanes am job, ond heb ddas na diagnosis o'r menopause, oedd y peth gorau ges i. Es i adre, ac oedd y sink yn llawn llestri eto. Oh, for fuck's sakes! Reit, dwi'n mynd. Dwi'n mwyn gwybod i lle, a dwi'n mwyn gwybod pryd fyddai'n ôl. Be dwi dda yma? Neb yn gwrando arna i, neb yn cymryd sylw arna i. Oh my god, mam, one couple of dishes yn sink ydi o. Ti'n overreactio i bob dim. Ti fatha bod gen ti PMT drwy'r adag. Be yw ti'n wybod? Ti'n mwyn codi o dy welyd yn ganol pnawn. A rhaid i slam i'r drws nes bod y ti'n crynu i gyd. Mewn y fi car. Syth am nanlle. Pam nes i ddewis fan o, God only knows. Ond am unwaith, oedd yn meddwl ni'n gwbl glir. Os i allan o car, a sylwi ar y dyffryn go iawn. Weld efo ma Saeson yn ei wneud. Spotio'r wyddfa, a theimlo'r llyn yn llonydd braf.
Fama o'n i fod. Wedyn wrth mi groes I ffordd I fynd at y llyn. Doedd o ryw ffocin dwat ar feic a sgimio heibio fi. Nes fod i'n palpitations I gyd. Watch where you're going, you silly cow! And you're too fucking fat for lycra! Meddwl fi na yn crynu drostai. Dim eisiau ddagren croni. A peth nesa, o'n i'n eistedd ar y jetty, yn rhaid yn dŵr, yn siarad efo dynes allan llefni. Oedd yn deud na CBD o'n I angen. Ges I lesbian lover. Peth gorau nes I. Orgasms fatha tonna mor drwng horff I gyd. O do? Mae doctor yn dweud na eisiau mi beidio yfed coffi ar ôl amser cinio sy'n mi gael noson dda o gwsg. Be mae o'n wybod? Hi di doctor. Hi, disgrace. Deithi hi am Dr Louise Newson ar Ap Balance a newidith I chan. Ac yna I'm syniad am beth I wydro. A mi sticiodd yr enw Dr Louise, achos dyna oedd enw dol Tiny Tears fi ysdalwm. Louise. Dwi prin yn cofio postcode y tŷ na be nes I ddoe, ond fi'n cofio ogle plastig Louise Tiny Tears yn syth. Ath y ddynes. Do'n i'n gwybod be I wneud. So steddish I ar y jetty. A sylwi nad o'n e'n golwg o'r storm gododd yna i'n tŷ di mwy. Ddechreuodd I lawio. A gofis I bod gen I ddillad ar-lein. Oh, the wanderer returns. Ia, mond am rwan, dalla John. Berig I mi gael blas ar lonydd. Paid yn neud hynna eto. O'n i'n teimlo I gariad o. Just trwy sbio arno fo. O'n I dal I'm isio sex. Ond nes I benderfyniad yn y fan ar lle. Mod I mynd I gymryd amser I mi fy hun bob wsos I wneud dim byd a gofyn am HRT. Cyn troi rownd, oedd ei ddiwrnod cynta na I fod ar ben yn hun yn siop. Denise, ia, fi sy'n ma. Pa fotwm dwi'n bwyso gynta? Botwm gwyrdd ta amount? Dwi wedi sgwennu o lawr, ond dwi wedi colli'r papur. Sut mae coffi mynd I helpu? Ac enw mi, fedra I'm just gadael y siop, no dra? Oh god, allan bod hyn I gyd yn too much, sti. Oh my god, mae'n rhywun yn dod. Rhaid mi fynd. Oce, tra. Helo, haia, yndi, lyflu, oes. Dwi'n gwybod, dwi'n trio rhy galed. Pris? O, mae'n y bris arno fo I fod. O. I sbio I cefn. Fuck. Think, Deli, think.
$9.99 di hi. Lle ath hi? Oh, for fuck's sakes! Be oedd dy ben di? Rai gorau job dda solat. Oh, shut up, Barbara. Dreuli si jyst i 30 mlynedd yn swyddfa. Beth lleia allwn ni wneud oedd 3 mis yn siop dy nis. Yn union. You got this, girl. Diolch, Fiona. Rhaid i fi stopio siarad efo fi'n hun. Note to self. Dim siarad allan yn uchel, a dim cosi ffani. Mond yn safell gefn. Helo, haia, yndi, lyflu, oes. Pan gyrheiddi si adre, oedd yn rhaid i ar dan. Wel, sut ath i ta? Dwi rioed i gweithio mor galed, a di joio'n hun yn iawn. Nes i cook-up, faint nes di werthu? Lot. Faint? Dwi'n mynd deud, gys di awkward customers ta. Dwi di hen arfer efo ti a dy dad, do. Fe sy'n ei swpar ni'n llwgyn mewn sa ti adra ys awr. Ti'n serious? Ath John i'n ôl takeaway. Wrth eista efo paned. Si ddim yn falch o'n hyn. Mod i di cymryd risg go iawn. A di gwrando ar Fiona Ffeind yn lle Barbara Brwnt am unwaith. Oedd yr HRT di dechrau gweithio. O dipyn i beth. O'n i'n dal fy hun yn sbio'n drych y siop. A gweld mod i'n edrych yn wahanol. Bron a fyswn i'n deud mod i'n edrych yn dda. Dim mwy o menopause mishaps i mi. In your dreams. O'n i wrth y modd yma. Sythu hangers ar y rails a plygu dillad mewn stacks perffaith Benetton Browns of Chester. Chwith meddwl am gair fel mae o'n di. Biti bod na ddim HRT drefi. Bangor fysa top of the list. Yr unig beth oedd yn sbwylio'n hwyl i oedd cwsmeriaid. Hello, let me know if you need any. O, yndi tad. Pen llun. Wastad yn baffro fi. Mwy o steil nath rhywun y ddisgwyl rwsyd. Fi si am yn hir yn deud dim byd. Dim pwsio, dim busnesu, just sy'n hwyro pan oedd rhywun angen rhyw hwb bach. Pam na dri di hon? Dim yr ifanc, siŵr. Nid dillad sy'n deud faint di'n hoed ni, ond sut da ni'n teimlo. I'll spout your ladies Denise. Sa'n ddel i chdi? Pan na ni di thrioi. O'n i wrth y modd pan oedd rhywun yn cael golwg newydd o'i hunan. Ond oedd gen y cwsmer yma i Barbara Brwnt ei hun yn deillu am beidio. Na, ma'n iawn, siŵr. Yn dan tan 5. Na, ddim ar ddydd Sul. Ia, ella welai di wedyn. Just peidiwch. Di gaddo dod nôl wedyn ddim werth y gwynt sy'n ei gario fo. Ond faint o weithio ni di dweud hynny. A meddwl mod i'n mynd heiddio. Lle ddodd hynna? Pwy ddysgodd hynna i mi? Fama ti rwan. Dim byd yn bod ar yng nghoi pan oedd hi'n dod i Bethan trwyn. Ia, dwi wrth y modd yma. Di licio dillad erioed. Swn i byth ti deud.
Ddim yn swyddfa accountant oedda ti? Ie. Accountant o'n i. Change i chdi ma'n siŵr. Rhyfedd o mae rhai merched yn codi ansicrwydd y teenager yna. Nes i ddawn hir tu ôl i counter. Ia, mynd i wneud accountancy nes i blesio mam a dad, really. I be oedd eisiau deud hynny? Overshario. Classic mistake. Ond yn fama mae nghalon ni rwan, yng nghanol y dillad. Dwi wrth y modd yn helpu merched i deimlo'n dda am ei hunain. Dred i fama delyth, nid Llundain. Dwi'n gweld yn byd dwi'n licio yma heddiw. Sa chdi licio mi helpu chdi ddewis rhywbeth sy'n dy siwtio di? Na, dwi'n yn meddwl. Ac eisiau deimlo'n fach eto. Rhyfeddol mae hen deimlad fflat yn medru taro mwy o sydyn. Cyn yr HRT, oedd o'n rhywbeth o'n i'n gario efo fi o hyd. Yr iselder. Fatha ogle tamp stafell sychu i glan llyn. Rhyw backpack trwm o'n i'n methu dynnu oddi ar nghefn. Nes i ben chwarel cefndi unwaith. Efo paced o Cocoa-Domols. Llyncu pedair a meddwl. Dwi dda i ddim i neb. Bydd pawb lot gwell hebddai. Digon o ddŵr. Ac oedden nhw'n rhai mawr gyn doctor. Blas powdwr afiach yn ynghegi. A methu stymogi mwy. O mi eis i'r chwarel na. Yn meddwl bod yna ddiwedd yn dod i mi. A nath o'n nychry ni. Mod i wedi dod mor agos. Ond dwi'n falch heddiw. Mod i wedi gallu dewis peidio. Mae Denise yn cael mwy o stoc os nesaf os ti isio galw nôl bryd hynny. A mi droth i ata fi a dweud, mae'n dda dy weld ti delyth, yn edrych mor hapus. Fe bron mi syrthu'r llawr. Sori be? Ti'n edrych yn dda. Ti'n lwcus. Oedd beth yn trwyn, neu fi roed compliment i fi. O'n i wedi chasau hi, i hofni hi ers 40 mlynedd, yn meddwl bod fi yn real loser. O'n i eisiau gafel amdani. Neu cynnig mynd â hi am baned. Erbyn i mi ddod dros yr initial shock, oedd hi wedi mynd. Doedd 30 mlynedd yn swyddfa rioed i roed y ffasiwn aha moment i mi. Ond o fewn 30 o fod yn siop, o'n i wedi dechrau meddwl, ella bod yna ffrynt Ffenast Siop yn perthyn i bob un o'n ni. Ella bod ti'n llawn LEDs a glitter balls a designer gear. Ond ella bod gen Bethan trwy'n stafell gefn dywyll. Fathon ni gyd. Mwya ni'n siop, mwya ni'n mwynhau.
oedd rhan fwy anghyflog i mynd nôl ar y stoc. Ac oedd gwisgo'n boreau yn rhywbeth o'n i'n edrych ymlaen ato fo. Ti'n edrych y dda. Diolch, John. A dyna un o'r pethau pwysig oedd Denise di ddysgu mi. I gymryd compliment a'i ddal o'n ag asatai efo diolch cadarn clir. Dwi wedi penderfynu mynd heb yn wetsuit heddiw. A do, mae wedi cael lot o iws. Ond dwi'n eisiau dim buffer heddiw, felly dwi yn yng nghostiwm. Di HRT ddim yn mygu am heion, ond mae'r oerfel. Mae'r byd yn le gwell ar ôl nofio a chael chat efo Denise yn ymhen. Di hi'n dod efo fi dŵr. Mae'n bell i ffwrdd. Na ddim di marw. Ond gath i gŵr hi massive heart attack. A mi benderfynodd y ddau prynu campfan a mynd i deithio Ewrop fel yma. Gymaint oedd y siop yn feddwl iddi, oedd hi di dall bod angen cychwyn pennod newydd. A bod newid yn rhywbeth dylen ni gydiad yna fo, a gollwng gafel rhywun pryd. Mi drio perswedio fi brynu'r busnes gen i. O, mae'n iawn i ti fynd off, yndi, ond ti disgwyl i fi aros. Di'r HRT ddim di tynnu min off dy dafod i na di. Mae'r siop ar werth wan, efo arwydd for sale. Ac bod yr adeilad yn wag, mae yna ferched yn dal i sbio drwy'r ffenest fel se hi llawn dillad. Ond y ferched ofn dod i mewn i'r siop, ond ofn i hunain oedden nhw. A dyna sut dwi'n gweld y menopos. Prociad iawn i ni gymryd stoc o lle da ni, a lle da ni eisiau mynd. A dwi wedi penderfynu mynd amdani. Cychwyn busnes fy hun yn 55. Consultancy ariannol i ferched. A digwydd bod yn ei menopos mae'r rhan fwy o'r clients. A'r client cynta oedd Bethan. Uffar o ddynas dwi de. Ond da ni gyd tydan. Diolch i ti, Denise. Am ddod â fi at fy nghoed drwy Ffenast Siop.